Hello po, katuwaan lamang po ito. Meron po kasing gustong i-translate ang hiccup sa Espanyol. Kaya ito po tayo ngayon at pag-usapan natin. Claro, aquí tienes las traducciones el español del texto que proporcionaste, adaptada de forma natural y clara para una audiencia hispanohablante. Hola, uno de nuestros espectadores que no es filipino me pidió que tradujera el video porque interesado en el tema, el habla español. Pero antes que nada, aquí está nuevamente el enfermero Dodong diciendo: buen día a todos ustedes. Hemos recibido una solicitud para hablar sobre el hipo. ¿Cuáles son las formas comprobadas de eliminar el hipo? 1. Beber agua fría. Toma sorbos lentos de agua fría. A veces esto ayuda a reiniciar el diafragma. 2. Contener la respiración. Técnica de aguantar el aire. Inhala profundamente. Mantén la respiración durante unos segundos, todo lo que puedas, y luego exhala lentamente. Esto puede ayudar a relajar el diafragma. 3. Beber agua encinado hacia adelante. Inclínate hacia adelante, como si te doblaras por la cintura mientras bebes agua. 4. Que te hagan cosquillas o te asusten. Puede sonar gracioso, pero a veces funciona. Un susto puede interrumpir el reflejo del hipo. 5. Comer una pequeña cantidad de azúcar. Coloca un poco de azúcar granulada en la lengua. Deja que se disuelva antes de tragar. Se cree que esto estimula los nervios de la boca y la garganta. Cuando deberás preocuparte si el hipo dura más de 48 horas o interfiere con comer, dormir o respirar. Lo mejor es consultar a un médico. Puede haber una condición médica de fondo, como reflujo gastroesofágico, un problema en el sistema nervioso central, u otra cosa. Siempre es mejor estar informado. Si hay algo de lo que te gustaría hablar, no dudes en dejar un comentario abajo y compartamos. Gracias por ver y por tu apoyo. ¿Quieres que esto se use como sustituto o como parte del video? Por ejemplo, narrado. Puedo ayudarte a ajustar el formato según el caso. Apologize for my Spanish accent. Just reply with the viewer to translate in Spanish.